Dophano hamjak bai di. Betam kaham dino. Puta swngwi ko. Chwng asa hemeno vote se bariya ko. Rajnitik neta khainai rok hai borok kok swngna rwngya, kintu bono bwkha. Rajnitik neta kwrwi. Bono bwkha kok sa. Yang takhuk rok belai kosto khai tongo. Amara Meghalaya ka. Naidi, norok le hamya se sao politicians rok. Phiya bo naidi, borok orno samung tang bwswk kosto. Borno chana nungna se borni kwrwi. Borok 1000 taka. Borno rwo rang. Jate chwng twi rok nungwi chawi nungwi thangma tongna. Bono bwkha tangwi holong ba. Tangwi holong bono bwkha. Icha. Wansuk si de. 30-35 bosor rajniti khelekha, 70 bosor rajniti khelekha buini tola. Tini bo jaga thangwi sogwi kha chini dopha. Bo jaga thangwi sogwi kha. Wansuk de se. Okay. 30 rok kakhna. 30 bosor kakha. Hingke bobo, bon family sita kwrwi kha. Hingke twi thangkha. Kintu chwngno loge rwi himna hinwi phaio. Yak naidi mani yak. Koila khurmani bwswk khe kosto. Tophano chwngno loge rwnai hinwi phaio. Party rok, ei, 20 jon thwikha na. Oro mangno. Koila khoni khurtani khoroksa thwikha. Kono 30 jon hai thwikha chini to. Koila khurmang khurmang chini Tiprasa rok naidi bwswk birman oro 30 jon hai thwi thangkha po. Hisab kwrwi. Hisab kwrwi koila bai sinjagwi na? Pathor sinjagwi. Koila pathor sinjagwi thwi thangkha. Chini bo Godrej ni kwlangya samya. Gai kono naidi. Koila khonio khurnani bwswk risk. Kintu borok, o borok bondo tak phaio. Tini phaio. Hingke borok tamo, borok taising borok saka takhuk. Takhuk bung sabigal teisa. Ani Robi Debbarma. Robi Debbarma. Buphuru jani kwlai tini phaini. Ke obo no nugwi norok mokol muktwi kwlai de. Hai phano borok thwiya ko swkang. O je laibuma swnamjak choba. Oro kisisa chwngno loge rwnai hinwi borok samung humung yakarwi khachigwi khe de se. Kok tini khobor ma thangma twrwngno.